Ngeno TS Galaxy yo no tenda uri mutambo yo u sila nga u vhona mugudisi Vho Bernard Parker vha tshi khou pangesa defender vha ḓadzisa murahu. Musi no ḓadzisa murahu ni vha ni khou fha opponent tshikhala tsha uri vha nga vha sala vha nga vha sala centre back mbili mara vha wana left back na right back dzo no ḓadza, ngori arali ri khou amba nga goal mbili dza Mukhulisi dze a dzi kora dzo assistiwa nga Khuliso Mudau, zwi amba uri yone ine TS Galaxy yo vha i tshi vho tou tamba defender yoṱhe ye tshena nda ndi khou vhona ḽitswa ḽo no huma, lune zwi amba uri a tshena striker, lune zwi sia zwi khou amba uri Sundowns yone iṋe zwo tea uri i ḓe nga full force, i ḓe i outclass defender yoṱhe kana plan yoṱhe ine vho Bernard Parker vho i plana kha uri arali ra ḓi wana ri khou leader ri tou defender ngei nḓila. Ndi soko vhona unga ho vha na poor defending kha vhatambi vha TS Galaxy. Khou livhuwesa nga maanḓa, mabrother. Kha lushaka lwoṱhe lwa Disc Lovers Culture, subscribe, like and comment. Ri vha funisa zwino nda. Tsimuliwe, tsimuliwe.